Вӗсем хӑйсене Камчаткӑра пурӑннӑ пекех туятпӑр теҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Мӑн Ямаш сали 3 район – Элӗк, Хӗрлӗ Чутай тата Етӗрне чиккинче вырнаҫнӑ. Мӑн Ямашсен чи кирли пӗтӗмпех пур – шкул, ача сачӗ, фельдшерпа акушер пункчӗ, ҫулсем тӗлӗшпе вара ӑнман. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент сюжетӗнче. Мӑн Ямаш районсен чиккинче вырнаҫнӑ пулин те унта пӗр ҫулпа кӑна ҫитме пулать. 90-мӗш ҫулсенче ялпа иртекен асфальта малалла тӑснӑ пулсан вӑл икӗ муниципалитета ҫыхӑнтаратчӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Чурпай ялне ҫитме 2 ҫухрӑм кӑна. Асфальт сарма тесе ҫӗрне те хӑпартса ӗлкӗрнӗ, анчах та унтан ытла ӗҫ кайман. 2 ҫухрӑм ҫул ҫук. Ҫав 2 ҫухрӑма тухса каяс пулсан асфальт ҫине тухма Ядрин Чутайпа район ҫулӗ тухсан тухма 40 ҫухрӑм круг памалла. Хотя пирӗн вроде инҫе те мар, юнашар ялсенчен те унта больница каймалла, например, инфаркт инсульт Шумеле илсе каяҫ пире. Унта унта 60 ҫухрӑм каймалла, плюс 40 ҫухрӑм. Ҫулӗ лежать инҫесӗр кордор. Питӗ япӑх ҫул. Вара ҫав 40 километра пӗр сахат каймалла. Когда ҫакӑнтан кайма можно 2 минутра. Ял ҫыннисен канӑҫсӑрлӑхне кура Сергей Евдокимов 10 ытла ҫул ӗнтӗ пуҫлӑхсене пуҫ ҫапать темелле. Тӗрлӗ ведомствӑна ҫырупа тухнӑ вӑл. Ҫапах та пӗтӗмӗшле сӑмахсемсӗр пуҫне нимӗнле татӑклӑ хурав та пулман. Пуҫлӑхсем вара тӑтӑшах улшӑнаҫҫӗ. Ял ҫыннисем ҫаплипех ҫулсӑр нуша кураҫҫӗ, уйрӑмах хӗлле. Хӗллехи вӑхӑтра пирӗн пата пушарнӑй машинӑсем час ҫитеймеҫҫӗ. Оливкӑран 30 ҫухрӑм ытла ҫул уҫман пирки кӑҫал машинсем те ялтан тухманнисем те пулса, Аликово Советский трасса тасатманни пулса. Ядринский район, Читайский район границинче пурӑнатпӑр. Ҫак Ядринский района пушар пулчӗ пулсассӑн пирӗн Ямаша звонит туса каласассӑн, ҫав вара машине кунта пирӗн патра килнӗ пулсассӑн ведь, ҫав машин патне машина килнӗшӗн бензинне укҫине кайса тӳлемелле пулать пирӗн Старатая ҫанта, например, соседний яла. А вӗсем пирӗн район мар тесе килмесен те пултараҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу машини те хӑвӑрт килеймест кунта. Ҫу вӑрӑм пулнипе чирлӗ ҫынна больницӑна илсе ҫитерейменни те пулнӑ теҫҫӗ. Ҫав скорыйпа пирӗн патра питӗ тоже пысӑк-пысӑк проблема. Мӗншӗн тесен скорый вызывать тӑватпӑр, вӑхӑт пӑхса ларатпӑр. Ҫын уже аптрасах ҫитет, уже, уже давлени хӑпарса каять унта, инсульт-и. Кӗтсе ларан, кӗтсе ларан, скорый ҫук. Звонит тӑван выехал, тухса кайрӗ теҫ. Татах кӗтен-кӗтен ҫаплах ҫук. Уже сехет те ҫитсе каять, Скорый ҫитиччен. Тепӗр чух сехет ҫурӑ та ҫитсе каять. Скорый килчӗ таҫта ҫӳреҫҫӗ вӗсем, эпир пӗлместпӗр. Норматив тӑрӑх миҫе минутра ҫитмелле пата? Ну, 20 минутра тӗрӗссипе вӗсен скорыйӗн ҫитмелле пирӗн пата. Хушма хуҫалӑх тытакансем тата килти транспорт хуҫисем кӳршӗ районти заправкӑна ҫитме ҫывӑхрах пулнине калаҫҫӗ. Ялти пирӗн хуҫалӑхсенче те, кашни хуҫалӑхсенче тӑватшар, пилӗкшер, виҫшер ӗне тытаҫҫӗ. Тоже конкуренци тумашкӑн питӗ йывӑр. Потому что ҫул пирӗн пӗртен-пӗрре стороны Алькова анчах. А так кунта Чита еннелле, Ядерный еннелле тухас пулсассӑн ӗҫ круговой кайса ҫаврӑнмалла пулать. Ҫавӑн пирки вӑл ҫул енчен питӗ йывӑр. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тесе эпир Элӗк район администрацине ҫул тытрӑмӑр. Мӑн Ямашсен нуши пирки унта лайӑх пӗлеҫҫӗ. Элӗк районӗн Мӑн Ямаш тата Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Чирпай ялӗсем хушшинче асфальтлӑ ҫул ҫук. Элӗк районӗнче пӗр ҫухрӑм, Хӗрлӗ Чутай районӗнче тепӗр ҫухрӑм. Ҫак икӗ яла асфальтлӑ ҫулпа пӗрлештерес тесе Элӗк район администрацийӗ асфальтлӑ ҫул сарма проект сметӑпа хатӗрленӗ. Строительство хакӗ 8 миллион та 4 пин тенкӗ. Анчах та Хӗрлӗ Чутай район администрацийӗ кун пек проекта туса хатӗрлемен. Ҫавӑнпа та икӗ район хушшинче ҫул тума пуҫлассине каярах хӑварма лекет. Укҫа-тенкине вара ялсем хушшинче щебенкӑллӑ хытарнӑ ҫулсем тума ярсан усӑллӑрах тесе шутлатпӑр. Муниципалитетсем хушшинчи ҫулшӑн Хӗрлӗ Чутай районӗ те яваплӑ пулнӑран пирӗн унти специалистсемпе те ҫыхӑнма тиврӗ. Чутайсем ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫлани ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗн Чӑрпай тата Элӗк районӗн Мӑн Ямаш ялӗсем хушшинчи автомобиль ҫулне тӑвасси пирки ҫакӑн пек ӑнлантаратпӑр. Ку ҫул икӗ района пӗрлештерет. Ҫавна шута илсе район администрацийӗ Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр министерствине асӑннӑ ҫулӑн проектне тума укҫа-тенкӗ уйӑрма ыйтса ҫырнӑ. Хуравне кӗтетпӗр. Хӑҫан ҫул тума пуҫласси строительство министерствин йышӑнӑвӗнчен килет. Лав вырӑнтан тапранасса питӗ шанаҫҫӗ Мӑн Ямашсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.